Brother! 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 Oh. Aba na lang baga na kung ano, mga original nga paragtahi. Anino pa ito din eh? Ani Paulo ano? Imano? Inong ngaran na ito? Itoy. Mano ito yan o? Matong kamadto nga doon ng mga original ano? Tapos lumiwan ni Paulo. Oh. Ika kayo taman din eh? Ay kaganila din ano? Ano pilpad? Ilubla na eh. Mabisita ko sunod. Maglabay-labay man lako ha? Okay. Okay, sunta. Baga okay lang to ha. Sige, malapit pad. Brother. Oh. Ay sige do, explain ka rin ako kung ano tayo din eh. Amon din eh, cure Apple. Mostly kung good kami ha, experience kami ha repairing in Apple products, mga MacBook, iPad, iPhones. Amo ko dit amon focus din eh. Pero natanggap gyap kami mga Android. Kung ano nga mga mabisan mga keypad na repair gyap kami. Pero mas experienced kami hit Apple products. Apple. Pero nakamukatuig hinin nga baga. Ini nga kuan yan ha, pag titikan ko pala liwat otro, pero may hanagad ako nga nag-iinaya din cellphone, natikang man ako gawas. Oo. Baga pagbalik ko tikang gawas. Ang baga nababatasan niya ng anakuan. So ang kahadto mo yan style. Ang nadaop ka nga di. Tapos na sugad man. Ta Oo. Madhud. Babalik ni Padre kasanhi ano igtuturtani kamo kadali man adi tatay ano kinita kay nga bagayan na pamalaking kumita naka-shirt adto man nagwashing the clothes naglaba mapikewara yan na sound siton kuhan gutela kay ba kita ma YouTube muna sige ako nang kuha mo ting kurte sige makaribo ning sige karibo oo ano to na no pag mantimtil yan ang pamalakgod man kumita mo nga didi do pakita daw. Diri ka diabetic? Ada rin. Ha? Diri. Kung diabetic ito. Da ako timtil. May napagsingat na kakuhan ha. Burawin. Burawin. Ito na soris. Sanya. Pinapaglaban ni. Ito na. Wala diabetic mo no. Gaya napagsingat mo itong buwan. Ano ni? Okay kaya din ni. Sirado dito na ako na. Gino kung kasi ka din ni. Sirado dito. Gini mo din. Ay, tiya sapatos in talon. Di rin magahulos. Pakuha na. Ay, in talon tiya brief. Malimpyo natin nga lagas. Sunod palitan tayo na yung talon in sa rowal igupod tayo nga to pagpalitit sa rowal para makuha nimo sisinapatos ka dahil itong liwat amot kasugad timtil amit siya may nanaupos ito basta di na magsurat kita dahil magsurat mga 5 days wala ini pasti di darap sistem ko na ini muna ko aluwag tim balay. Sige namahaw ka na dito ahaw ka to nala ha pamahaw nganhin dito at least once a day ha at least once a day ha may danaton dito kuhan ha di nakakaam kagabi kanto nala dito ha once a day ha. Okay, just at least once a day may danaton ha.
Once a day. One day, isang araw kay. Para to naton budget baga makakuan ha. At least baga nakukuan nato na kukuan so sustain. At least may damang gap iba nga na hatagay mo dito napakaon. Pero at least diri ka masisir to sa kadlaw ha. Tay. Oo, okay. Okay. Hala. Okay, di gusto ko. Oo, sige. Ay. Ngasa. Ay. Hindi kita pwede mo. Dirit pwede mo warang aton. Ay. Good morning. Good morning Philippines. Good morning pillars ng Silanganan. Good morning life. Good morning everybody. Oo, mapingaga. Today is March 15, Wednesday. Oo. Baga nakakalo kita pero ging kuha tanay. So may doon nato nagpapakita la. Dili sulod sa kita baga magburbalabag, no? Mapingaga man na gudi mapingaga. Permanente na de lola. Man nakita ka mo hinin? Oh. Amoy niya dito sulod sa simbahan. Actually, yan una pa nga panahon, may na talaga hindi da. Yan na iging balik. Ano? Oo. Amoy niya una may din hina. Amo na ini, bago lang kini na. Bago. Iging balik ini nga design ni Padre Konkon ano. Pero din ibubutan pa din kuan ano pa ini? Ano? Lodhanan. Oo. Aw pom diri na. Lodhanan la. Aw lodhanan la. Oo. Kaya mo ini nanunan kadto, may dan talaga din yung pangungumulga. Man. Oo. Man. So diri na matukdaw ada. Ang bagan nababatasan niya ng anakuan. So ang kadto mo yan style. An nadaop ka ngadi. Tapos na sugad man. Taa. Oo. Madhud. Babalik ni Padre ana kasanhi ano o igtuturtanay ka mo kadali man say din he babalik talaga yan una nga kuan ano dulot may dadidi asing ko ni Padre totoo ito niyo na masyada kaya nakita ka mo no Namo din kuan ni Padre mga damot kang Padre din ito to Padre Konkon. Damot iya project dili. Bago ini, yan ang agin i-install ang kahadto ini kahadto nga style. Oo. Tapos an padi nalibo tapos an may dahadto sudo. Ano, may dasudo nga gin susugadhan sa Kristan. Ano? Spatula. Ano tawag ito? Spatula. Espatula. Alaga dit sudo. Ano kung ka ng silot? Okay ka na. Bali magkuno ka na. Alagat ka ng silot. Sudo. Espatula. Baga. Mana. Ay mana pero minti ito niya. Ani kadadlaw. Yan na mabalabag kita. At tuman sunod po. Pwede nga dito sumaklang sunod. Ambot masaka kita at nga dito. Dito man. Pero kay I'm afraid of the dark heights. So Santissima. Oo. So yan na anay. Ma-shoutout kita. O dito tanay ikukuhan. Kuya di nagbe-birthday. Anay ha, di naman ha. O baga nakag-tour guide ani kita dito sulod simbahan. Yo damot palilipahin nga mga sakristan. Yun ako nagsakristan na kito. Ayun. Happy birthday. Happy birthday. Ika pera. 33. Oy, 33. Ngaran naton mano. Jan, shout out kan Jan. Salinuro yan iya birthday yan ang adlaw. May you have many more birthdays to come. Good health, prosperity, good life. Nga na makagtakay kita nornian. Ito nyo karasan yung pag oops
Ay bus kala. Amati sugad kita nga di. Kay ma-shout out kita. Ay naghatag naman kita ng adlaw ano, yan ano, naghatag kita ng adlaw. Kay kakulop, sharing ko pa man anamon mga video ni Kosya. Amon akon gin kuan gin post no. Oo, kay memories to share ito. Siyempre, pagdako iton, may danamon baga lilingion nga mga videos sa namon kabataan no. Amo itong takong purpose. Nganini nga akong puro balabag, sharing ko pa man mixed nuts. May da naman baga kuan. Ay, mana. Kador dilayan la no, para baga kakaiba. Pero yan na, makadikita kan Jonathan. Oh, ada Jonathan? Oo. Buburo balabag, ha? Hay na ato na naoy. Oo, dito niya kuan. Dada. Iya dada. Audiri, patod niya. Hay dapit sa Santo Niño. Maluwag sa tuwing. Ato po na istikan ko nga ni Benman. Ay, Ako ka di. Oh, ani paparungo ko na la, anay. Ha? Oo. Ha? Apa daw ano? So, mula raw. Diri mula raw. Jonathan alias mula raw. Tatpostura. Boado tatpostura ni dag. Nahihiwi tat daan hiwi na tat nawong hiwi patkalo. Pero nagtitikat tadong la. Nagdiri pa naghiwi-hiwi man ito naton kinabuhi. Pero ginpipirit naton nga maging matadong, ano? Charot. Ano daw? Pagkita kita kaya din mga subscriber. Oy. Sir. Hi vlog. Oy, shut up. Okay, shut up. Wala ka titira. Masuro shut up. Ito katonyo. Malabad ka man. Ikaw mang formal. Oy, papasok ko anay. Di lamaya. Ano rin yan? Oo. Malipong ka man na ulo. Pero kaya amot na yun anit mga magkirita at nalilipungan nila. Kaya daan malipong it nagblablag. Nahuram mo. Kaya nang may daka kuno pagkawirdo timo kuno kinabuhi. Ay, Mano Badol! Lagat Mano Biti kanina. Oy, sir. Ate kon. Mano Badol. Oo. The early sweeper. Pero minti to niya sweeper din ni. Pipinan na mo to tiya trabaho talon. Pag pinanuan, bila mo ya. Oo. Kapag kinuan nin talon, pag aga-aga pa to niya din hiyatot na ninilig. Ngayon speaking na ninilig, papasok ta na Aw di rin nauna na tatay. Anato niya higa ka to Jonathan oray man liwat. Yan natatag papasok hikuan. Agidaw oray man liwat din niya no. Apple cure. Abierto na diri pa kay sarado pa. Sunod bibisitahon tan din ni Uncure Apple Products Repair. Ani din ni namumutang may buntay kunti kang kadidto Real matikan ni ka adila di kanda bayaya kanda manawilman manubuyin Apple Cure. Mapayad kan cellphone kung anong klase laptop basta parte Apple or anuman nga mga Android phones may dandida ha. Kadahalan niyo din na dininiha barangay Buntay ha. Oo. So pinagi iton magamot to yan nagkomentan hadi nga bisitahon nato na niya shop. Ada kay nato man manliwat bayan yan nga kulop pa ito magabre. Oo, it makurin niya na. Kuno ready da naton panuyo. Nasulod ko naman anong video no waray pa. Sulod ta na ilugod. Okay, today brother Pidpad. Kumusta daw kay brother Pidpad? Brother!
Brother! Ayun, ano ka? Ha? Lilingkuron. Ano, hindi ka nangangayad na sapatos, ano? Mahihan na, ano? Di ka na nainom. Di naghihap, pwede. Kape. O, kape. Ano't mga bawal ay mo? Wala sa bawal. Pinuni. Ah, bawal na. Mga kuwan na lang, mga oray la, gimik-gimik, libot-libot la. Pero nakatuig nga, oray ka na magtukuan sapatos. 65 na kilo. Ha? 65. Yan, pera ka na. 71. 65 ba niyo mo last? Parang nga naman 64 pa lang to na. O pinahuway ka na pagkuhan sapatos? Nakita na, wala. O di na good nakita. Kamupyan. Ano team kape? Grade 1 lang. Kuhan, kopi ko. Grade 1. Original. Nescafe? Awan Nescafe nga 3-in-1. Oo. Wala nakbibilta ka to. Kuhan nagihap. Pagka nagpauwi nagihap. Wala income. Wala ko ng pag-wala income yan na. Ikaw, yun ang nga siya boy. Manalag sa lagyap. Baga magkainom. Mark ka man nga kuhan nagyap ito ya. Nabibisig ya pintalon pagkukanti gasolinahan. Di ka nagod na kayo naman no? Nagana yun, ang ganak ko rin, labang tubala. O tuba, pwede tuba. Sumsuman. Pwede, paano, kagakuan. Dilata. Pwede. Ano yung mga dilata nga pwede? Pwede himot corn beef. Maling. Luncheon meat. Mga so dito, pwede him. Ako ni. Di ka pwede tako ni na ano. Abang na lang baga na kung ko ano, mga original nga paragtahi. Anino pa ton din eh? Ani Paulo ano? Imano? Inon nga ran to? Itoy. Mano ito yan o? Kamod itong aduhan ng mga original ano? Tapos lumiwan ni Paulo. Yan ha, di na kita tungod nira. Di man? Brother! Brother! Kumusta? Ha? Yan ang lang ako kita maamin haim. Hingkayayan natin na pagkirita yan na pala kumamin. Pero kayo nababatasan ko paglagas. Manidwin, may ka nagyap ito na no? Oo. May manupidpad. Manupidpad tagabuntay. Kung nanonumdum ka mo, amoy niyan baga sikat ininhira din nga para pantahin sapatos ngani Paulo hinupad to. Mano intoy? Ano? Yan ang talon, iti siguro niya pag pinanahi ano, kay kita ka nalang pwersa ni Manny Edwin. Pas magyapa no? Ang kamot, ni Mano pidpad. Tapos yung talon, ti kanan yurik ano? Tapos yung yurik yan pa no? So pwede ka pa ito nitkuan? Corn beef? O pwede. Ano tim ginto tumar yung medisina? Pwede nga rin ang medisina. Ano nga medisina pati yung tutumar? Iti ay ba? Iti may din niya maintenance? Kaya lasartan. Lasartan.
Na pagpapalitin la sartan, may daton kay nang lanon kuan. In resita. Ano ko mapalit? Ano kayo na sintro? Awaray kay paralit na. Nagperat la sartan. Oh, city. Makakos kita ito. Pero sige la. Mamimiling kitang paagi. Pero pwede ka na iton dilata. Ano? Nganing kape. Kape-kape lang kita. Oo, kita kahit pagpirsa ni pangurus ka na, no? Kila ito. Pera pa pagpapatahi. Depende, 200 ano. Oh, 150. So dito sabot-sabot lang. Brother, ramay ni brother, niya din ni permanente, mo na lang tiya din ni baga sharing pa. Man niya nabubuhat yung talon. Nagpipinangin ano na lang yung mga uyab nga nga ngaki. Uyab. Mga uyab, rin na uyab ano. Dito pareho na ito yung kakalakas nita. Oo. Pinangita na lang niya talo yung mga ragi. Nag-iinihap kung pira na nga tricycle ito dumabay. Tapos mamaynos na liwat kay... Oo. Oo kan. Talo ni brother ano. Oo. Amin yan amonan unan mga sirimpa, mga ulitawo. Nangingiskwila pa kami. Amo yung mga savior namon. Oras yung mga irignum. Oras na namigirinom. Pagkikita namon nadol ini. Nadol tag 200. Bakay kumbaga nakakalor librehay. Daniyo sa kakis. Oo. Lalatay pa kami ito tulay. Oo, lalatay-latay pa kami ito jibot ngayon kalsada. Kami nira samboy, ayan, pangungulinam. Pero usahay ano, baga makasiring kita nga itong pangumusta naton. Dakonat nga bulig, dakoton nga inpakit. Sugad kan manupidpad it pangumusta. Talo ni Daran naghihap. Usahay baga igo na lagi tayo nga nasiplat ay pero pag-uukoy baga hinlalabay-labayan nala maulol gyap hodogan ano. Pero yan pagkat di ka na kada na mabibido ano. Brother! Oh, di mabibido yung bisita ta. Mga simple talaga baga burhaton say diri kita baga diri pagturaw ano. Amoy ninhira naton una nga mga sharing pa ang mga magbaysay o magbaysay ano aton mga mabuliganong gipinhiraw. Waray nin hamon magkulang. Ano, nagsubra lugod nira mga sharing pa mga hingyap o. Okay, bisla ko no kami mga sugad hadto pagkiton. Nagpakatapos magyapano. Ano? Hindi, ang sugad hamon ba? Bisla baga kami baga nakikitan na katutnot gabi. alas 12 ang yunguli mga usahay manupid pa dalat to nagtatadong ng ginagian kay hiwiman. Oo, dali pa kami gindodulong yung talon. Mga rostoryaw na noona. Wala po, wala ito magpalin yung likuran. Wala po pala yung tao lagyap. Ano ito para mo yan ano timinihingyap? Damo. Tao ka tagminahingyap ko, wala yung lakuan. Pagka hay mo ba, hay mo kinasing-kasing, ano ti mo like hay mo yan na. May da ka ba hinihingyap nga may danim makita nga mo giniiliw o ano man? Oo, may ada. Saglas. Ha? Kasi wala naman ito. Literal niya. Ano mo ay glass ano? Ano itong reading glass or? May degrado. May degrado. Oo. May da ka kaya padtubatos ano? Ano? Ito takluban. Ito takluban. Sukot pa ka magkita. May trabaho. May trabaho. May dinagap pamilya no? Oo.
Usahay na kani pangumusta. Mara cellphone la. Cellphone la. At least baga nag may dani Mahal pa sa nami. Kaya pera ng barangay. pero at least may dani communication gihap. Di rin na utod ano. Tawag. Tala ano man makadi ka ni merkado. May dako la papaliton tas mabalik na lako. Ha? Gila maya. Oh, tapos baga kuan takon pangumusta gihap. Kay sige lang ta ginagiagi din ni pis pag-uko eh. Baga, kamusta ha? Gila maya ha? Oo. Piling! Na yung katapdo. Pamati ko. Bibiling ko lang itak motor didi. Pwede pa kabilin lang eh, gila maya. Bilhin lang kita din eh. Taton kuro kabayo. Taton nyo po. Do. Ito na lang ikin bilhin. E total harani man la. Amo nga. Brother! Oh. Ha? Oh, dito la. Bilhin ko la. Serena. Ha? Chocolate cake. Wow, sosyal nagtitika. Buwas na aw niya nakakulog di nga ni buwas. Oh. Pala. Oh, ngayon. 50 lang. Ba. Oh, sige. Oh. Mamay kala ito ni Serena, no? Oo, Latina. Baga kandahan J abila kaya siya mamay kala. Speaking of mamay kala, brother ba manupidpad. Oo, manupidpad actually ano storyet niya anamon yang years. Usa ito niya nga baga permanente hamon baga higing kakaturtarangkan o rerenom. Oo nga no sa ito niya hamon nga baga Ramano biti may ratatanalding nga naamong grupo ano na bisan lang kami mga tambay pero naningiskwela kami hadto. Oo worry kami hadto naawan ng pangiskwela kay may dangani hadto qualification ng mga tambay. Oo diri ka pwede heras, diri ka pwede sumagbang, diri ka pwede baga bumulig ito ng restorya o remang raw ngan basta ka nalang matampo ambuntay boys kung diri ka na eskwela, kung diri ka tapusin high school mamay ka lang may qualification. Oo bisan lad to mga tambay ay mano mapaingaga bisan lad to tambay may da qualification kaya requirements sad to kaya nalang na eskwela ka di ka to na to dit mga nanganambay di daha buntay mga tapos ito ning college kadiri la pagpakatrabaho. Oo pero mga tapos ito ni Bunik, tapos ito Rolando, tapos ito Badaw. Oo amo to an qualification han una han baga na eskwela nga tumambay ka nga ni kaya nang lan baga tapos ka. Oo nagbaktas kita kay ito timang raon man yan na kuan la baga haligot already ni tatay kaya ito naglabad to hakuan di makikita man niyo nakita man niyo nga an labahan ni ay sir Manardel adi baga nagbuburo malapag daliwat Manardel shout out na natong kabalikat oy adi man hikuan o diri di ba man lutin nga sakop ta. Uy kumusta ayos tagpira pa dida pagkuan pag alog o ka nandi dito ikaw ay kaya napipermi
Tigbo. Ay ka na ako eh. Taga din ka. Tagada. Taga-ada. May bayad ay mo. Aray, kaon na ini. Pagkaon. Kaon. Tikangin, magsangkay na kita. Ha? Paya. Amo naliti mo. Amo naliti. Awa, may naliti mo baga kongkuhan. Hino tingaran na to? Ronil. Brunil. Ako isang kay Tonyo. Ha? Magsangkay na kita. Man, sugat at sign man. Ha? Magsangkay na kita. Sunod pa ka ako kita igbaw. Okay la. Nakilala ka kan Geraldine. Kan Gerald, nakilala ka? Dire. Ani din eh, bagay incredible ho. Damot ba do? Ha? Sunod ha. Tingnan na, magsakay na kita ha. Kuno. Ay mana pa nga. Kuan mo pa nga. Amo din may dan din nato na pakyanhan, mapinga gangayan. May dito din na pakyanhan. May dangay din ni polo. So sunod dada dun ta. Adi man din nila kita palit. Opay. May pawong. 3 in 1. Rida po. Ano original? Nescafe ba ito? Oo. Tagpera ito. Ha? 120. May daniyo kuan, may daniyo corn beef. Ano Argentina? Tagpera. Ano pa? 36 pakita daw hirang aduha. Tulong nga wait ko. Naman po check pa. Hindi kita palit hayra liwat kay At Youngstown tas other ini tagpera. 34. 34. Kagid mami. Bay kalong magdos ha. Bay kalong magdos. Upaya tim kuan, upaya tim pusod. Kasi nakaka tim kuan. Ini tagpera. 36. Marumal ini. So ini na lang Argentina. Ha? Okay la, mag-vlog. Ano't ngaran din ni so nakilala yung mana. Hi, mana anong ngaran? Okay. Shout out kan mana nakilala ngayon followers ta no. Anong ngaran? At ala, wala ko dara nga. Taga Santo Niño. Kuya dapat ito preview. Shout out. Anong ngaran? Marjorie. Pero edad. 20. Pero asawa, o asawa uyab. Waray pa, oy. Adi Marjorie, waray uyab. Agi daw. Damot masing adi. Ano, mana? Ano din yung tindahan? Edit Star. Edit store. Didi kita butong. So, pinta ako hinin matulo. Matulo hini. Tulungan ni Skape. Marjorie. Oy. Ay ni kuan Ricardo. Alaga daw Ricardo. Kuan natin pusod kikitan. Bay kapag lagdoson. Agay. Pero na inihiya. Na. For 6. Paano ka? 360. 360. Pero sobra. Pero sobra 500. 140. 140. Ito itsalin adi. Bali upat kayat upat dire. Ayaw, Okay na atong dara nga dara lang ang kwarta kay 4. 500. So bali, pumalit kita inin tulo. Tapos kulang kita yung 4 niyan, mabilta kita. Mami, edita. Okay. Oo. Nara ni mami, nanay, mami, daddy. Ito nakabidyo ka nga yan o, in Amerika. Oo.
Olo, nga kuan. Video dia po sir. Adi mami. Ano yung ngaran? Ano yung ngaran? Kimberly po. Kimberly. At So, Kimberly nga ni Marjorie. Oo. Mercury. Tapos si Hello Kitty nga ni Mana. Manafe. Manafe, kumusta na akong followers? Oy, pastilan, Ginoo ko. Salamat sa suporta. Hidawi naman, Video dia po sir. Idawi, waray pa, ano? Waray kami magkikita. Video dia po sir. Nagtitinabon na nga ni mo, ano? Naayunit pusod. Sige, mabalik ako ha. Okay, bye-bye. Shout out yan Manay Dita. Labi ng pusod. Ginaw. Ito, dolor. Giginulihat kita kay Maringasa dito. Ambot yun ni Batean ni yun namon imang raw ni Marjorie. Ano? Ito, dolor. So, laki punta na lang ini. Ito na kahimtang yan na didi. May merkado an tinatawag na covered walk. In fairness, ano, may din ang mga beam. Oo, agila yun itak na bubutangan na to nira na to patop ngayon dito aloy sige nagyapon ni tira kuan. Oo, ha? Oo, ha? Oo, ha? Anay, paro naman kita. So anaton ginbutong yan na kape nganhin upat nga corned beef. Tapos kanina nabati amot yung nakabati ka mo nga baga lasartan amo to ni bagaging pipinalit nga medisina. So siguro mapalit kita hiton, no? Ay Manubong Alvarez abot yung nakikita kamad to, the original Mampanding Binagul. Totoo nga itong laksi, ano, pero okay man la, no? Okay man la. Oo, naparong kita pakakabati nato ni Turunggon kay nagikanugon ako ito na ato na ginihinakan kay naka-copyright dayon bisan pera la ka segundo. Oo, suga na nagsiring hadto pa baga ito nini paglingi gihapon napugutin nato nga paagi ka na brother. Actually, ano, na ito na Makuri is nagtitikalagas salit ako. Hi Brad. Nagtitikalagas kita. Ano ka no? Kumusta? Okay lang ko, no? So brother, I am here again. Ambot yung baga maruruyag kaya nga kape. Pero ini baga nagmalahi mula kita adin upat-upat nga corned beef dilata nga namo na ba ini mo kape amoy ni baga Nescafe original twin pack baga nakabutong-butong kita para baga may dani mo baga lilibangan samtang baga natambay, ano, ay lang kita pagturaw bahay na rin ang mga adlaw amo man lang mo kay nang lanon lasartan amo ton nga kuan nga lasartan nga medisina. Tagpira ito, tag city. Mapalit na lagi ito, depende kung ano, importante ito medisina. Anay ha? Kaya baga ilo bala na ini. Ha? Ha? Iya kayo taman ini. Ay kaganila di dia no.
Okay. Thank you. Oh ha. Thank you. Mano pidpad ada kay mautro ko kay ikaduha ko pala niya pag-aminti kangan aton una pa. Okay. Dijeran ori kay magkakahiwari balag. Ha? Mano pidpad ilublanay. Mabisita ko sunod. Maglabay-labay man lang ko ha. Okay. Okay, santa baga okay lang to ha. Jay malapit pad. Brother. Oh. So makuha kita tapuan. Makuha kita taton motor, oy. Apa tu na birto na didi? Ay mana yung bongle, awa. Yung bongle. Amo tu na birto na dito Apple Care. Para nat mahapit. Ay kung diri pa ma-extra na lang kita dito atong dapit. Oh. Ano ka? Ayun ulit. Human na pero sana may dasikan batch. Oh. Ulat niya kan samboy. Oh, ha, hinay ha. Talon ito niya otro gapitong buruligan pastilan dan ito niya nakadia balay gihapon kay may dato niya ginopera na adto amo ito niya dirita man na kukuan good adi man abierto ano ya udon tani na timang raw mopay tuman oy mopay kay abierto ka kasi nga dia kanina Kanina kanto. aw pwede sumulod oh man no standby pero pwede sumulod hain pagagi hain Ito, dila. din sarado Sarado ba? manak malakbay may da pon Amo na ini, di naman. aw din eh sorry la kay gasi ko di remote control. Oo. So pasyada kita nga dihan ni Apple Cure ano. Sa ininhiyang technician duduan nila magbugto. Ano nga ran to nimo? Herbert. Pagsakay kita to no. Magsangkay. Oh. Ay sige do explain rin ako kung ano tiyo din ni. Amon din Cure Apple. Mostly kung good kami ha experience kami ha repairing in Apple products, mga MacBook, iPad, iPhones. Amo gud amon focus din pero na tanggap gyud kami mga Android. Kung ano nga mga mabisan mga keypad na repair gyud kami. Pero mas experienced kami hit Apple products. Apple. Pero nakamukatuig hinin nga baga. Kini nga kuan niya na pag titikan ko pala liwat otro pero may hanagad ako nga nag-iinayo din cellphone. Natikang man ako gawas. Oo. Magapagbalik ko tikang gawas amo nagkanak kini otro. So baga napansin ko ito ni yung mga ekipahe din ni baga high teach ano high teach. Mga high teach kay Oo. mga kuan. Ano tawag inin? Mga diri haro mamay. Ininhiya amo nit soldering station para nin hit kuan pagtatanggal hit mga IC. Oo. Hit mga cellphone good. Adi? Ininhiya charger. Nagko-kuan gyud ito niya. Nagsusumat gyud ito niya kung na-charge or dire. Amo nga may mga numero dida. Oo, tiinin niya. Iniya amo ni taksolda. Pansolda. Pagka dire haro mamay gyud mapansolda kay programmable na. Programmable. Amo, kailangan. Di. Power supply programmable gyud. Wala gadoon. Mga high teach ano? Oo, mga Tapos may daga pa panopera. Oo, may naton panopera kay mga cellphone niya nagudti naman hinduro. It ko one piece niya so kailangan tayo microscope. Microscopic ano? Oo. So mas kuang kamuhan tinatawag na Apple ano? Apple products. Oo. Nakita ko may daniyo di mga laptop gyap ano? May dagyapon may papaya din. Papayad ano? So amo gyap. It sugad ako nga ray doon. It mga sugad hay mo baga amo pagtarakan kay wala pakiton makagkuan. Mapatsikap kita tat kasing-kasing ng kaya pa. May dahiton gihapon pero dire pa kita ton expert. In fairness ano, nakita mo niyo no ito ni kagamitan. So pakadila ka mo. Adilay hindi dapit na mumutang atubangan nito na plaza, iskina mismo. Ngan didi ito landmark kanang Tanawan Elementary School, Tanawan Elementary.
Oo. Central Nga School. antikad to yung habalay. Kanang San Martin Street, nga Don Pedro Street corner. Oo, ato ba nga lalotin didi kung mapilikad to ka amon dapit may simbahan na at banglan ni Ramana Wilma an manabuyin bayaya. Ini Herbert ano, ang technician nga tikang hagawas. Ba, reconen niya na. Rito hintuan, utang. In terms of mga charge, napiran aton. Mga charge diri manggod kita gihap mahal kay maram kita dinhi tanawan baga diri manggod hiran yung manggod. Amo gihapon. Sabot-sabot lang. Negotiable permi. Negotiable. Pero minti pag ulpot ngan he, may dabadayan service charge. Waray naton service charge labi na kun mapa-check up la waray Oo, free. para nakakag-estimate gihapon. Tapos pagdating ha mga kanang lanon like mga piyesa, Mga piyesa may naghihapon kita dinhi mostly Apple products. oo. So didi ha aton dapit sa buntay ano aton naging gimpapasamwak ano gimpapasabot ano nga didi may danaton. Oo, may danaton didi para aya din mga sugadinin nga establishmento ano. Makita man niyo gimpakita nato ng ira mga equipment ano. Oo. Naka-subscribe na kayo sa YouTube. Subscribe na. Subscribe na. Naka-subscribe na ngayon nila ko ang YouTube ano. Oo, kansang kay Tonyo. Balito ha. Sige, Salamat thank ha. you, Sangketan. Oo, Thank magsangkay you. na kita Thank tikang you. yan na. Oo. Thank you. Ba, pamati ko nagtutuon ni Kon. Oo. Okay, para may itong tuanon niya. Oo, taribhawon. Oo, sige ha. Oo, thank you. Alright, ano. So, again, San Martin Street, Don Pedro Street, Kandamano Buyin, Ramana Wilma. Didi naton na eskwelahan at Tanawan Elementary School. To Unrimlet, didi ang gasolinahan. Nga na dilotan na akong service, mauli na kita. Ha? Anak na wong. Diri pa manira ko no narito okay. Bagyan ako kung pwede ta kasing-kasing kung maandar pa. Kay nakadamo na gud kita mabido. Di man ni Sherry Rose gihapon. Anong Sherry Rose? Ano kita mag-asawa outro? Nagpinan ko. Nandabi pa. Oy, Sherry Rose, kumusta? Okay. Amat si Herbert ano? So, again, sa karong talanay. Mapapay na kita, nakahimo na kita ng storya, yan ang adlaw. This has been your friend from another stars. Sa Ketonyo, good night, sweet dreams, mama, chup chup. Ala kay baga kuan na ta kauhab. Para pag kita kuan dusog. Tala. Atira oh. Ay mana marabik. Oh, ano do parang ano eh. Kumusta? Adira, ning snack. Sige. Alright.